Shubor nakaslem jong unongsan hima. Karang Thong Cultural Club and Sports Association hinan kasing sajan kan rhetoric Kelab penhap perdana yang kelempung ilekai kebelatip kumkathar Rang Thong Football League Arjar Pui Hamadan Mapuyo Rang Thong. Ketika jing shoot tiebreaker kelab pui hadin pakajingnya kon hapdeng kini ki artili ki kenhun kim shim lala ban penki akajar. Pada kajingnya shot tiebreaker katendrong peba kelala ban pendrung hadut santli ki gol katba kademau yau tha kelala ban pendrung tang santli ki gol bat pendrong ya katendrong peba banra ikanam ladu ketika kelempung. Hakani kasngi lawan penhap perda ya kini kelempung Tau bak Piers Marwen MLA MDC Karanikor Constituency haringkat ke jingdan lang ubah Elevenson Wanyang Vice President MDSA bak Jijibung Senaitang President UDP Southwest Khasi Hills District bak Kitbor lang nongram Menteri ringkat ke dekat Karang Thong Cultural Club and Sports Association. Hakani kelempung ya kenam top scorer ayo adau lawan pentingan seimli bat banrap lang seimli jongkat tender maupet kiblayo mar santli ki gol kat bah kalian ki kentai ya kenam top scorer layo ada kakong Santi Dora Senaitang. Kajingile ngiyo kajingjok tangkawai katim ndai ngimdai bendu jikermen nai yang menteri jo fila penpau ba kajingile kidon hak bon ba kajingile ndai ngidon kajingjok ngidai kidon kajingam ndai ngim so nga khampam nyiki baram himdai bendu jikermen ba hakiwe bang ki por mo kadai kathat mentah kadai kesin kapalai ngangai hakasin kapasau ba phi ki baram pinsayo ya kajingjok tenga kitbok ni ruang rapi ya pi ba pinya penokam hok ya kasap kapapidon tiswa bangan penkut nomor bangilayo ya kejingkren nai menteri yo nai jingkren nai ba Elevenson but na kalian kejongaru hak ni kapor kumba na kalian ke sport club kilawannya kendu kumangapan biang saya sisin, bat na kalian kejongaru ngalak pula reki, bat na kapor sa kaporu kila ya penken mau ya ngaru ngam empat klet, ndai bangal klet, bat ndai bangawang penduk mesin bangamle ayai, ndai kalong lo kajing ya kapertai kapalong menin ngimla bale ayai, te hakani kapor na kalian jongaru hoi isi pun kijenong kam, ngalak sakhi dalam kejong khmat, ngamla ban ong ba ki tangkat tu kene ki jingduna ndrei kibun ba ladangi phai kibun ki jino kam tan ndrei ngamla bale season le ngasuthu ngako ndrei ngamla bale season le ndrei ngindang ya peteng ya ki kam ki ba ya ki jingduna ki ba ngin sale ndrei hakne kapor na kalian kajunga anga kular ya ka sport club ndrei le se ka ba he kaba kumangi ong bangin le sisele ndrei sepulak tingkah na kalian kajunga na kular bangan IT haka sport club benle ya kajinun kam apo kane kemadam dan apo ka sport club kajongpi kartang kajongpi baya kasap ya katalen kabau blai ula ai wat nam pen set ai wat nam pen ai yaka wi menta baka sport ne kijingil kai football na kiwi ba kijingil kai kilong kabenta na kabenta kalat ban yok kam yok jam kalong kabenta kekam kaben ai nanta jongpi lamba kasap ke bapi pidan apok kanot is ke jongi pok kami clear ke jongi kidon ki samlan apok kadong kathan ke jongi kidon ki samlan apok ke state ke jongi belek kai menta ka ISL haki I League ban ki benta ki paper jong kari India kalong sisa kita ki nomuna lani ki nuksa ki babha nam takwi pat ki parasamla baka jingila kai football kalong kawai na kilat ban aikam aijam lani kalat kamai kaji menta wei player kula ban syongdor da kilat tengka lani ki klur tengka ti lomba jogani kapor menta ngakwa ban posat jimur hapeng jongpi kum Karang Thong Cultural Club and Sport Association kumaka thong ka jongpi ban kamutu ka jongpi ka baong ban kentiu la kisap ngakerman scam ban ngakmi lenti ba pinlong kita kinong prat lenti kinong ra ya kadong musa kajing syai nam ta kini ki het ki baret bat pin yarap ban sei ya ki irang nilek kai na gani kadong katany bakin yo banlong kita ki klor ki pernai haka jela ka jongi bat kari hi barakawai katan i ya kasap ka talen ka jongpi ban
dan kemen yang ini nomor hadin kan ni kan lockdown ngim ju yo shu ya kaban ya sakhi markhat kumne ke jingile kai football yang raya kan ni jon met ngila yo ya kaban ya sakhi kat lo kalong ba dap to jing so kemen ngai kumne kerpang ya ka sport club ka ba penong ya ba kum kan ni ka jajing ngile kai jan man ka snem gi penong ya kan ni kalong shibenta banra ya ka sap ya ka talent jo gi khon samla jo snong da ka ba pen phya ya ki klub ki ba pher haka kerteng jong ki jaka ki lum ki jongi ki badang saudong ye kana snong te khube shibun ke sport club kajing IT ki jong phi ka por kaji IT jong phi ka bor ban penong ye ba kum kini ki tournament ingej scam ba kanwan ra ye kajing roy kajing par nam ta ki khon samla jo ka snong te kajing kentu ka jong atang skem ten namang ki don hang ni ki rurung ba ki masai jing kren na ka banta jong phi ki khon samla ba pin penon kam hok ye ka sap ye ka talent ka ba phi don haka kam ya lekai sport barok ngitip baka sport kadai kaba kongsan om tang haka ba ngin yo ya kaban kilan ya kamet ka phat ke jongi rei haka ba kom kan ka por ka jing keduk kam keduk jam kadai ru ka kam ka ba la ya kaban aija pan imja na kam ta ki na kam ta jong phi nam ta ka lawe ke jong phi